Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwer n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yakk. Ass-agi wwiɣ-d muskučču s snat tmellalin kan. Lḥaǧa tamezwarut ideg ara tebdu, lkas-nni uyefki ur neččur ara, ad s-tuqmem yiwet n tejɣelt n lxel, iwakken ccɣel ad yexṣer. Déjà atan yebda yettuɣal ẓẓay. Ad teǧǧem akka ki de côté. Alma nxedmet, ad nerwi kullec fin ubrid. Ad ddmeɣ dagi snat tmellalin. Mačči am zik, la nettweqqim setta, tmanya, 10 tmellalin. Tura, ad nessenɣes lkas n sskeṛ, ur yettaččar ara, bien sûr, ɣer daki kan. Yakk tijɣelt n la vanille. Ad ten-id-rwiɣ s ubatteur, iwakken ad yefsi mliḥ mliḥ sskeṛ. Atan, ami yuɣal, ami yefsi, yefsi sskeṛ, ur yefsi ara, mazal ur yefsi ara mliḥ mliḥ. Ad as-nernu ayefki-agi. Ad t-nessefsi. Iwakken ad yefsi mliḥ. Ad s-d-rnuɣ daɣen zzit. Lkas ur yettaččar ara. Atan. Ɣer le trait-agi kan n lkas-agi. Akka. Ad d-rnuɣ tura lfarina. Ddmeɣ-d daki lmul, dehneɣ-t s wudi. Ad as-d-rnuɣ cwiya lfarina, iwakken ur tneṭṭeḍ ara. Akka kan, ad zzuzrem cwiṭ lfarina. Sɛiɣ daki lkas amezwaru n lfarina. Ad s-d-rnuɣ deux paquets de levure. Ad d-rnuɣ le deuxième. Ad t-id-rwiɣ. Aql-i ceɛleɣ la cuisine ad teḥmu. Yakk, aql-i ad sseḥmuyeɣ nnefṣ n lkas n waman. Mačči d aseḥmu, ilaq ad rɣen. Aman ad s-uqmeɣ, ad rɣen. Voilà. Ad s-d-rnuɣ lkas wis tlata. Ad terwim akka kan ma tefsi lfarina. Ma yexleḍ kullec. Aql-i ad sseḥmuyeɣ aman-nni. Voilà. Aman akka yerɣan. Aman akka yerɣan d wiki ad d-isuffɣen muskučču-yaki xfifet. Voilà. Voilà. Ad rwiɣ kullec akka. Voilà. Akka. Tura ad t-id-serseɣ. Ad t-id-smireɣ tura. Voilà. Ad tt-rreɣ tura ɣer lfur. Bon, attan tura kkseɣ-tt-id. Teṭṭef-iyi trois quarts d'heure, amek i tewwa. Tura ad tt-id-kkseɣ sagi, qbel ad texdem, qbel ad teccef. Voilà. Tura ad tegri, newweḍ-d à la garniture. Yella win yeksan confiture, ad s-tt-yuqem sufella akkaki. Ad yuqem lluz effilé, ad yuqem sufella, ayen i wen-ihwan, uqemt-tt. Voilà. Nekkini sɛiɣ sucre glace. Tzemreḍ ad tuqmeḍ kan sucre glace. Akka. Sufella uqmet ayen i wen-ihwan. Sɛiɣ le caramel. Zemreɣ ad s-rnuɣ sufella caramel. Donc, akkaki pour garnir, xedmet ayen i wen-ihwan, voilà. Voilà. Ddmeɣ-d daki le caramel. Wagi widen i iḥemmlen sskeṛ aṭas, ad t-yernu akkaki. Win ur neḥmil ara, ad yuqem kan le sucre glace. Voilà. Akka. Très bien. Ad wen-d-bḍuɣ tura un petit morceau. Voilà, atta leqqaqet, xfifet. Voilà. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken, partagit-tt, les amis akked twacult. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.